Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh. Azul fell-awen. Ass-agi ad nexdem tamsirt i useggas wis rebɛa n ulmud alemmas, neɣ للسنة الرابعة متوسط. Nesɛa tamsirt-agi tesɛam-tt deg udlis-nwen, page 26, meɛna txedmem s tcawit. S tcawit i yella, tella la leçon-agi. Nekkini xedmeɣ-awen-tt-id s tmaziɣt bac ad tfehmem acu d tafyirt taḥerfit. Nesɛa ihi tafyirt taḥerfit, acu-tt? D tafyirt taddayt, tafyirt taddayt, c'est une phrase minimale, wuɣur d-rnan yisemmaden. C'est une phrase minimale, nerna-d ɣur-s isemmaden, les compléments. Isemmaden d ayen umi neqqar les compléments. Tezmer ad tili, amek tezmer ad tili? Tezmer ad tili d tafyirt tumyigt, neɣ ayen umi neqqar phrase verbale. Tezmer ad tili phrase verbale, neɣ ayen umi neqqar جملة فعلية. Am wakken tezmer ad tili d tarumyigt. Tarumyigt, d ayen umi neqqar tafyirt tarumyigt, d ayen umi neqqar phrase nominale s trumit, neɣ جملة اسمية s taɛrabt. Ihi, nruḥ ar imedyaten, fkiɣ-awen-d imedyaten, imi s imedyaten, toujours, ad ɣ-d-ifrir tagut akken qqaren, ad nwali, c'est-à-dire ad nefhem s imedyaten akter. Ihi, nesɛa amedya amezwaru, yura adlis. Yura adlis. Acu-tt tagi? Tagi d tafyirt taḥerfit tumyigt. Tagi d tafyirt taḥerfit tumyigt. Nesɛa yura, acu-t yura? D amyag. Ayɣer d tumyigt? Axaṭer tesɛa amyag. Nesɛa yura d amyag. Nesɛa ya d asillaw neɣ d amigaw. Ya yura netta, yuɣal ar netta, d amatar udmawan. Ihi neqqar-as d asillaw neɣ d amigaw. Ura d aseɣru. Ura d aseɣru. Ma d-nini acu yura? Acu yura? Yura adlis. Ihi ma d-nefk asteqsi acu neɣ anwa, tiririt-nni tettas-d toujours d asemmad usrid. D asemmad usrid. Ihi adlis acu-t? D isem asuf amalay, d asemmad usrid. Ihi yura adlis acu-t? D tafyirt taḥerfit tumyigt. Nesɛa tafyirt tis snat, neɣ الجملة الثانية, yelmed tamsirt-is. درس درسه أو تعلم درسه. Tafyirt taḥerfit tumyigt, axaṭer yelmed acu-t? D amyag. Yelmed d amyag. Nesɛa yelmed acu-t? D amyag. Ya d asillaw, yelmed netta, ya ad yuɣal ar netta. Ya d asillaw ihi neɣ d amigaw. Lmed d aseɣru. Lmed d aseɣru. Acu yelmed? Ma d-nini acu yelmed? Tamsirt-is. Ihi acu-t? Tamsirt d isem unti. D isem unti d asuf, tamsirt yiwet. Acu-t? D asemmad usrid. Ma d-nefk acu yelmed, ma d-nefk nenna-d asteqsi acu neɣ anwa, tiririt-nni ad yili d asemmad usrid. Ad nkemmel tafyirt tis kraḍ neɣ tis tlata. Ass-a d aẓɣal aṭas. Ass-a d aẓɣal aṭas. Acu-t wagi? Acu-tt tefyirt-agi? D tafyirt taḥerfit tarumyigt. Tagi جملة اسمية. جملة اسمية. Ayɣer? Axaṭer muqlet kan, ur tesɛi ara amyag. Ulac akk deg-s amyag. Ass-a d amernu, d aẓɣal d isem. Aṭas, aṭas d amernu, d amernu daɣen. Nesɛa ihi ass-a d amernu n wakud, neɣ l'adverbe, adverbe de temps. D aẓɣal, d tafyirt tarumyigt, d aẓɣal d tafyirt tarumyigt. Da d asillaw, aẓɣal d aseɣru. Nesɛa aṭas acu-t? D amernu n tɣara. Aṭas d amernu n tɣara. Ad nruḥ ɣer tefyirt tis rebɛa. Ihi nesɛa ass-a d aẓɣal aṭas, acu-tt? Tafyirt taḥerfit tarumyigt. Tafyirt taḥerfit tarumyigt. Nesɛa tafyirt tis ukkuẓ, d azeggaɣ wudem-is. D azeggaɣ wudem-is, acu-t? Tafyirt taḥerfit tarumyigt, ur tesɛi ara amyag. D azeggaɣ, acu-t? Tafyirt tarumyigt. Da d asillaw, azeggaɣ d aseɣru. Wudem-is, acu zeggaɣen? D udem-is. Acu zeggaɣen? D udem-is. Dagini udem-is d asemmad usrid. Tafyirt tis semmus, d adfel deg idurar. D adfel deg idurar. Tagi daɣen acu-tt? D taḥerfit, tafyirt taḥerfit tarumyigt. Ur tesɛi ara amyag, war amyag. Llan wid i s-iqqaren tafyirt taḥerfit war amyag neɣ tarumyigt. Nesɛa d adfel, d adfel acu-tt? Tafyirt tarumyigt. Da d asilaw, adfel d aseɣru. Nesɛa tafyirt-agi tarumyigt, d taddayt. Lukan ad d-nini kan d adfel, ad d-nini d tafyirt taddayt tarumyigt. Ayɣer? Axaṭer d adfel tmecṭuḥt. C'est une phrase minimale. Lukan ad d-nini kan, lukan ad s-nekkes deg idurar-nni. Ma ad d-nini d adfel, d aẓɣal, d asemmiḍ, d ageffur, akk tigi d tifyirin tiḥerfiyin, d tifyirin taddayin, d tifyirin taddayin tarumyigin. Donc ad d-nini tafyirt tarumyigt taddayt. Imi taḥerfit nenna-d d tin yesɛan isemmaden, d tin uɣur d-rnan isemmaden. Tafyirt taddayt rnan-d ɣur-s isemmaden. Ma yella ur tesɛi ara amyag, ad tuɣal tafyirt taddayt tarumyigt. Ma d-nini d adfel, lukan ad s-nekkes deg idurar, imi s-nerna deg idurar, deg idurar ṣafi yella usemmad, yella dagini usemmad, yella asemmad dagini. Deg tanzeɣt idurar d asemmad. Nkemmel. Ncallah ad tilim tfehmem, ur tfehmem ara, ceggɛet-iyi-d les commentaires, ad wen-t-id, c'est-à-dire ad wen-d-xedmeɣ la leçon plus simple ɣef tagi. Alors, nesɛa deg, deg tanzeɣt, deg acu-tt tanzeɣt, idurar, idurar d asemmad s tenzeɣt. Imi isem ma yeḍfer tanzeɣt, isem-nni ad yili d asemmad s tenzeɣt. Nesɛa tafyirt tis seddis, tura teqcict tabrat i yelli-s n xali-s. Tura teqcict tabrat i yelli-s n xali-s. Acu-tt tagi? Tagi d tafyirt taḥerfit tumyigt. Tura, acu-t d amyag? Nesɛa ta, ma tara mawan, d asilaw neɣ d amigaw, ura d aseɣru, teqcict d asemmad imsegzi. Ayɣer dagi d asemmad imsegzi? Nenna-d ma yili, ad d-nini amyag, amyag, umbeɛd amatar udmawan-nni yeḍfer-it-id acu ɣ-t-id-yesfehmen. Amedya ad d-nini tura teqcict, dagini tayagi, tayagi d amatar udmawan. Acu d-yessefham? Acu yebɣa ad ɣ-d-yini? D taqcict-agi i yuran. Donc taqcict-agi akked umatar udmawan kif kif. Tura teqcict, anwa yuran? D taqcict. Lukan ad d-nini tura tabrat i yelli-s n xali-s. Lukan ad nekkes taqcict-agi ur neẓra anwa yuran, ma d taqcict neɣ d tameṭṭut neɣ anwa yuran, neɣ d taselmadt neɣ, ur neẓra anwa yuran. Point d'interrogation. Mais ma ad d-nini tura teqcict, ṣafi dagi neẓra anwa yuran. Ihi wagi neqqar-as asemmad amsegzi, ayɣer? Axaṭer isegzay-aneɣ-d neɣ isefham-aneɣ-d amatar udmawan. Tura teqcict. Ihi dagini teqcict acu ad d-nini? D isem unti asuf, d asemmad imsegzi. Acu tura? Tura tabrat. Dagini tabrat acu-t? D asemmad usrid. D asemmad usrid. Ma d-nini axaṭer asteqsi acu neɣ anwa, tiririt-nni ad tili d asemmad usrid. I d tanzeɣt. Iwumi tura? Ma d-nefk la question daɣen, neɣ asteqsi iwumi neɣ iwacu, dagi tiririt-nni ad tili d asemmad arusrid. Ihi iwumi tura tabrat? I yelli-s n xali-s. Ihi yelli-s n xali-s-agi acu-t? D asemmad arusrid. Asemmad arusrid, nesɛa après nna, nna, dagini n xali-s, nna, acu-t d tanzeɣt, xali-s d asemmad n yisem. Nesɛa asemmad n yisem, nenna-d ad yili yisem, nna, tanzeɣt nna, ukud yisem. Isem-nni wis sin yettili d asemmad n yisem. Ma d-nini axxam n jeddi, jeddi d asemmad n yisem. Amedya ad d-nini tamurt n baba, tamurt n imawlan, tamurt n imawlan, nesɛa baba neɣ imawlan, nna ismawen-nni yellan deffir, nna toujours d asemmad n yisem. Ihi tura, ur nwali kan acḥal isemmaden i tesɛa tefyirt-agi. Nesɛa asemmad imsegzi, yiwen. Asemmad usrid, sin. Asemmad arusrid, kraḍ. Asemmad n yisem, ukkuẓ. Tesɛa ukkuẓ n yisemmaden neɣ rebɛa n yisemmaden i tesɛa tefyirt-agi. Tura teqcict tabrat i yelli-s n xali-s, ihi nesɛa, ad wen-d-fkeɣ kan tamawt. Tafyirt taḥerfit tezmer ad tesɛu alamma d rebɛa n yisemmaden. Ihi ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel, yelha, tfehmem. Ar temsirt nniḍen, ncallah. Ma yella ur tefhimem ara, ceggɛet-iyi-d les commentaires, ncallah ad ɛerḍeɣ amek ara wen-d-sbesṭeɣ, amek ara wen-d-besṭeɣ neɣ ad wen-d-ssesheleɣ timsirin akteṛ, ncallah. Ass igerrzen.